Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de présenter le travail poétique de Claude Hamelin. Elle est photographe, peintre de talent et aussi auteur. Donc je vous présenterai sa poésie et bien sûr je mettrai dans le descriptif de l'émission les liens vers son site et les autres aspects de son travail artistique. Alors, premier texte, Souvenance. Tous mes dessins s'effeuillent au vent. Tous mes poèmes enfilent le temps. Toutes les paroles reçues et les gestes tendus, tous les visages connus et les baisers reçus retournent au passé, au présent, à demain. De tout cela, je n'ai rien négligé. De les avoir connus, ce fut une fortuité de les avoir serrés. Mais quelle est cette larme à peine séchée s'abîmant sur ma peau? Non, ne pleure nullement et ne regrette pas au souvenir de tant d'êtres passés qui ont compté. Mes innombrables mères, mes pères par milliers, mes enfants devenus frères, mes sœurs devenues mères, il a suffi d'un fleuve l'été pour les y faire sombrer. Mais ils ont existé, poussés d'un vent contraire, souvenances d'étranges contrées qui m'ont donné un goût obscur qui ne ressemble à rien. Regard sur le côté qui rappelle une étoile, une lueur lointaine dans un jardin caché que je n'ai pas trouvé. Un quartier que je n'ai jamais vu. D'un baume évocatoire, une ombre sur la muraille, rappel d'une victoire après de longs combats. De toutes les vies passées, celle-ci baigne mon cœur. Elle est si souveraine que j'en suis redevable. Elle est belle, cette vie. Même si sa déchirure, quelquefois, nous assaille, même s'il nous faut pâlir devant tant de grisailles, c'est d'une sainte aubaine que d'être né vivant. Entendement parfait. De l'aube au crépuscule, je ne cesserai d'égrener la quiétude, le moelleux du dedans, la pleine exactitude des sens, une gnosie primordiale. Un entendement parfait pour tout ce qui existe, une béatitude naïve comme les enfants. Texte suivant, à genoux, précédé d'une citation bien connue de la Boétie, tirée du discours de la servitude volontaire. Les tyrans ne sont grands que parce que nous sommes à genoux. Certains ont l'arrogance de tenir le monde dans leurs mains, dictant avec soin leurs lois, leurs principes, sans même se soucier de leurs actions délétères. Le bien-être des humains, de même que leur mal-être, n'est pas leur propos. Leur préoccupation n'est pas de savoir si ce qu'ils projettent est bénéfique ou non à l'homo sapiens. Leur dédain, leur dégoût, leur bouffissure se traduisent par les profits démesurés qu'ils accumulent. Mais comme la seule subsistance de ces faiseurs de guerre est notre abdication et l'ignorance dans laquelle ils nous ont entretenus, il suffirait de ne plus vivre à genoux, ainsi ils n'apparaîtraient pas si puissants. Pour en finir avec la soumission à l'ordre établi, il est conseillé de sortir de l'habitude de l'encroutement et des conventions. Ils nous ont appris à coups de publicité mensongère, de divertissements mollassons, de piètre lecture au message unique, d'ineptes musiques de variété qui n'ont rien de varié, d'éducation délétère, d'informations tronquées et mystificatrices, de promesses canulardesques à devenir de bons petits soldats, plombés que nous sommes par leur nourriture altérée et leur air irrespirable, qui avons perdu le sens critique, la remise en question de nous-mêmes et de ce que nous proposent. Décervelés, nous sommes. Rester en soi. Au texte suivant. Je pourrais rester ainsi, sans penser, des heures, à ne rien faire, calmement, laisser le temps se faire, entrer le soleil dans mon âme en quiétude, ne jamais plus se lier aux tristes habitudes. Écouter les râleurs lâcher leur rossité navrée, ne plus rien leur lancer par le ricanement, mais plutôt laisser faire et les laisser passer, être une simple passante. Mais je ne peux pas, par justesse de mes sens, autoriser l'insulte, le béotien, la brute, épuiser l'essentiel pour son propre avantage au détriment du vital.
Je resterai toujours, même si le monde s'effondre, à hurler avec les loups. Quelle autre quête que de juste fleurir avec les saisons, boire l'eau de pluie, courir sous le vent, peindre les nuages, caresser les vagues, étreindre mon compagnon et voguer ensemble sur l'azur. Et tant d'autres ivresses, sans jamais se lasser. Juste rester en soi. Un dernier texte, Printemps létal. La saison du regain frappe à la porte close. Aux fenêtres impassibles, les oiseaux sont en fête. Vent de terre déchaînant les relents méphitiques d'une attaque soudaine, ébranlant tous les corps. Nous restons interdits, inquiets et méprisés. Les rues, comme esselées, hantent douloureusement au long des villes nues, sans amour ni revif, promettent de vilains jours et de fatales nuits. Nous ne retrouverons plus l'allégresse initiale. On nous a trop battus, dévalués, offensés. On a créé en nous le dégoût viscéral. Nous sommes dessillés irrémédiablement. Il a fallu ce germe pour rassembler nos forces, réaliser soudain que nous sommes à genoux et ne plus accepter cette pauvre pitance. Le printemps se réjouit de nous voir si vaillants, si éveillés et prêts à soulever des montagnes, de changer de décor, de loi, de paradigme et de mettre à la porte l'immature tyranno, ainsi que sa traînée d'inconséquents larbins. Émergeons de tous nos tombeaux d'habitude, quittons nos hardes blêmes, nos idées corrompues après cet ouragan infâme sur nos têtes. Retissons les branchages de l'authenticité et redevenons l'humain que l'on a oublié. La saison du regain est à la porte ouverte. La terre nous remerciant de cet âpre ordalie, chantons le merle bleu, les cerises offertes, le pouvoir de nous-mêmes, les amis retrouvés. Liberté reconquise sur les plats du passé. Je vous invite à découvrir l'ensemble de son œuvre en suivant les liens qui sont mis dans le descriptif de l'émission. Et je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie en vous disant à bientôt.